Bueno, buenos días a todos. Gracias por venir. Y bueno, muchas gracias, pues eso, al campus de mar, al lecimat, al oceanográfico, por habernos invitado a todos a esta a este evento del, del Día de la Acuicultura. Eh, vamos a hablar del en general de cultivo de nuevas especies, pero en especial del cultivo de la, de la cherna, que es... Oye, hace un frío aquí que me tiembla la mano para darle al cacharrín este, qué horvaridad. Ah, soy perro viejo. Eh, bueno, eh esta diapositiva la puse un poco pensando en, en en ver la la secuencia de lo que puede llegar a ser un un ejemplo de de diversificación. Eh, la acuicultura, como sabéis todos, la acuicultura de peces marinos, como sabéis todos, empezó en España En la década de los setenta, si no recuerdo mal, ¿verdad, Guido? Por ahí. La década de los setenta, te pillé. <laughs> eh, empezó fundamentalmente en la zona del Mediterráneo. Se empezó a cultivar dorada, lubina, lacostino y tal. Pero en Galicia eh, el cultivo de peces marinos no empezó hasta principios de la década de los ochenta. Estamos trabajando con Rodaballo, el Instituto de Oceanografía, abanderó un poco el sistema eh a partir de los años de principios de los 80, era, del año 82, prácticamente se empezó a desarrollar la tecnología. Eh hubo una empresa en paralelo, que fue una empresa eh, muy mítica que sigue existiendo hoy aunque cambió de dueño, es del grupo del Grupo Pescanova, pero en su momento fue de un grupo de de avezados inversores que habían decidido invertir en, en agricultura. Esa empresa se llama Insuiña, era una antigua granja de pollos, además, creo recordar, o sea que aquello fue un, un auténtico alarde de, de facultades. Durante esa década de los 80 eh, estuvimos trabajando con el roaballo, se desarrolló la tecnología, se fue transfiriendo a las empresas más o menos lo que se iba haciendo, Y después, en la década de los 90, cuando ya estaba más o menos establecido, empezaron a aparecer empresas, aparecían inversores y tal. Eh, durante esa década de los 90, profundizamos ya en el tema, se empezó a trabajar en temas de, de control de la reproducción, de inducción hormonal, hacer criopreservación de espermas, se hicieron los de, primeros pinitos de, de criopreservación de bocitos. Eh, en la década de los 2000 ya eh, nos metimos en, en temas de de mejora genética, de producción de solo hembras, eh, se hicieron experimentos de triploidía con éxito de de triploidía, de ginogénesis, Eh, y bueno, en esta última década, en esa que estamos empezando en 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 estos últimos años En el tema del rodaballo estamos intentando conseguir poblaciones que sean solo hembras, pero solo manejando la temperatura. Como sabéis, las empresas son muy reacias a utilizar temas de, de manipulación genética. Eh, a principios de los 90, cuando ya el, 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 el cultivo del rodaballo estaba más o menos consolidado, surgió ya la necesidad, la primera necesidad, de empezar a diversificar. A diversificar esa necesidad viene un poco dada pues por por, por demanda del, del del consumidor por demanda de las empresas entonces hicimos un barrido de especies eh, se habían hecho pruebas pues con tres tipos de, de sargos diferentes con el diplodus sargus el vulgaris y el anularis habíamos eh, cultivado eh, mulus, este mulus urmuletus y mulus y mulus eh, no me acuerdo cuál era otra especie eh, que es un Como se llama en inglés? No me acuerdo cómo se llama. El salmonete. Mallet. Red, sí, Red, Red Mallet. Yes. Eh, cultivamos eh, el abadejo, que nos va a hablar Bernardo del después. cultivamos hicimos algunos pinitos incluso con especies que en aquel momento eran un poco de locura con el con el ophius piscatorius y con especies de este tipo pero bueno el resumen al final fue que decidimos que el Besugo cubría un poco todos aquellos requerimientos y se empezó a trabajar con él trabajamos durante esa década y después el grupo de Isidro empezó a trabajar con él ya a nivel industrial y de hecho hoy es la única empresa que está trabajando con él ¿no? y, y yo creo que la demanda en, en, en este momento es, es brutal Los caladeros de Besugo están prácticamente a cero, tanto en el Cantábrico como en el Golfo de Cádiz, en el noroeste y tal. El besugo que está, se está comercializando es un besugo prácticamente que viene todo de Azores. Entonces, la demanda de, de besugo cultivado en este momento o sea, eh, supera, supera, supera en cantidad la producción. En esa década de los 90 también se empezó a trabajar con el pulpo, con el, con el Octopus vulgaris, aún hoy se sigue trabajando con él, es una especie que creó unas expectativas fantásticas, sobre todo porque es una especie que, desde el punto de vista de la acuicultura, una especie que puede llegar a engordar un kilo al mes siendo omnívoro, comiendo prácticamente todo lo que le eches de comer, es extraordinario. Eh, al amparo del en paralelo ao cultivo del pulpo, eh, empezamos a cultivar centolla, pues para producir alimento de de para para alimentar as paradas de pulpo. Y bueno, la centolla es una especie que se cultivó, está aí o cultivo, posiblemente se en algún momento se poida hacer planes de repoblación con ella, es una especie bastante explotada. El cultivo de lenguado fue un cultivo que eh, se empezó prácticamente a finales de los 90, a principios de los 2000. Fijaros cómo va más o menos funcionando la secuencia de diversificación. El cultivo de lenguado surgió por una necesidad del sector productor de dorada cuando se empezaron a, importar, eh, cuando se empezaron a hacer eh, importaciones masivas de dorada griega. Nuestro mercado se fue un poco al garete. Y entonces se planteó como alternativa el cultivo de lenguado. El, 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 el gobierno subvencionó un plan nacional de cultivo de lenguado, pero era lenguado senegalés. Nosotros, en principio, nos mantuvimos un poco al margen. Y cuando empezamos a trabajar con el senegalés, porque en teoría no estaba en nuestra área de distribución, en la, en la distribución geográfica, eh, descubrimos que la distribución geográfica del senegalés llegaba incluso bastante más al norte y que las poblaciones de lenguado senegalés. y la población de Solea Solea estaba distribuida prácticamente al 50%. Entonces empezamos a trabajar con el primer stock autóctono de, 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 lenguado senegalés con muy buenos resultados y ese, ese, esa especie, ese cultivo que surgió básicamente por una necesidad de los productores del sur y del Mediterráneo se acabó consolidando eh, en Galicia pues porque una de las pegas que tiene el cultivo lenguado es Eh, la temperatura alta. O sea, le va muy bien la temperatura estable. De hecho, se está cultivando en sistemas de recirculación y tal. ¿no? Pero bueno, por encima de los 20 grados es una especie que empieza a tener eh, muchas, muchos problemas de patología y tal. ¿no? Eh, después empezamos a trabajar con el cultivo de merluza, que ya no os cuento nada porque ya comentaron Guido y, y Pepe un poco de ella. Y llegamos al cultivo de la cherna, que es eh, un poco el, el objetivo de esta charla. Eh, con respecto a la piscicultura en España, bueno, metí esta día porque parece un poco del colegio, el mapa de España, ¿no? pero vemos que la distribución prácticamente eh, la marca siempre las condiciones eh, fisicoquímicas del agua. ¿no? Eh, en el Mediterráneo se cultiva alubina, la lubina, la, la corvina, dorada, atún y anguila. Al margen de esto, eh, muchas comunidades autónomas desarrollan cultivos de nuevas especies, pero de carácter muy local. Por ejemplo, en el caso de, de Cádiz, se cultiva el pagrus cereleus tictus, que es la urta, me parece, que es una especie que te, la distribución geográfica es, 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 está alrededor de toda la costa, pero sin embargo el precio es extraordinariamente más alto en el Golfo de Cádiz que en el resto de España. Aquí lo tenemos, pero no se aprecia. ¿no? Eh, ocurre un poco lo mismo que con el besugo. Eh, en el Golfo de Cádiz se está trabajando con lenguado, corvina, dorada, langostino y lubine. El langostino es, es prácticamente presencial, lo estaba cultivando Pescanova. Yo creo que este año, con el descalabro que tienen, dejaron de fabricarlo ya, pero estaban produciendo una cantidad muy pequeña de langostino y lo producían además para un mercado muy específico, porque lo vendían prácticamente vivo a los, a los suministradores. ¿eh? Eh, en el Cantábrico y en el Norte, pues eso, rodaballo, lenguado y besugo. Y en Canarias, corvina, lengua y dorada. Creo que la corvina en, en, en Canarias no se está produciendo ahora porque es una especie alóctona. Y creo que el gobierno dio alguna orden de que eso había que dejarlo. Bueno, estos son los criterios un poco que utilizamos para, para seleccionar las especies. Hay una serie de factores biológicos, como puede ser una fácil adaptación a cautividad. Eh, ...por supuesto que sea viable la, la reproducción de cautividad... ...y que permita manejarla para que un criadero pueda ser rentable... ...un criadero no es rentable si solo tiene una puesta al año, lógicamente... ¿no? ...que tenga una fase de crecimiento corta... ...esto fue muy determinante, por ejemplo, cuando trabajamos con los sargos... Eh, ...el sargo era muy fácil de manejar, era muy fácil de producir... ...pero para alcanzar un tamaño comercial tardaba cuatro años... ...eso desde el punto de vista comercial era absolutamente inviable... ¿no? Eh, que tengan alta resistencia al manejo, también es importante, lo que comentaban antes, esto, pues la, la, merluza, la merluza austral es hiperdelicada, eh, hay, hay, especies en el Mediterráneo, está, hay una que no me acuerdo que es la corifenipurus, me parece, que es una especie que tiene un valor comercial muy alto y tal, pero es prácticamente imposible trabajar con ella porque se deshacen las manos. Eh, y por supuesto, alta resistencia a las enfermedades, aunque las enfermedades nuevamente Empiezan a aparecer a medida que empiezas a trabajar haciendo cultivos en masa, en densidades muy altas y tales, cuando realmente aparece eso, y cuando empieza un poco el desarrollo de vacunas o de cosas de este tipo. Y después factores comerciales, pues tener en cuenta que sea una especie que tenga alto precio en el mercado, comentábamos antes de la merluza o de la merluza austral, eh, una especie que cuesta cuatro euros en el mercado, pues realmente no tiene, no tiene mucho sentido el cultivarla. ¿no? Eh, tener en cuenta el descenso de las capturas en el medio natural es un factor muy importante también a la hora de que los gobiernos apoyen este tipo de, este tipo de cultivos y que tenga un potencial alto como producto de exportación, ya sea dentro del mercado nacional en principio y si puede ser un, una proyección más internacional, pues mejor todavía. Eh, con respecto a estas especies, salmonetes, argo, o cherna, lo que es lo, el, el sistema que utilizamos es un poco pues el, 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 el libro de Petete, o sea, captura y aclimatación de ejemplares del medio natural, hacer unas primeras pruebas de engorde, ver si resulta rentable o no, si, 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 si te enfrentas con problemas de manejo, cosas de este tipo, y ya utilizar incluso esos primeros ejemplares como eh, futuros de reproductores, ¿no? establecer un stock de reproductores, adaptar las técnicas de cultivo larvario, que básicamente son siempre las mismas, pero eh, hay que adaptar pues eso eh, dependiendo de la especie con la que estás trabajando puede tener unas características u otras y experiencia de engorde de juveniles. Y después en cuanto a interacción agricultura, medio ambiente de pesquerías nosotros realmente trabajamos mucho también en contacto con los equipos de, de pesca y de contaminación. Eh, con Oda hicieron se hicieron sueltas y con muy buenos resultados habíamos llegado a recapturar. José, el y 12,5%, creo recordar. 12,5, ¿no? Había sido un dato, <laughs> te pillé también a ti, <laughs> había sido un dato importante. Eh, con Besugo también, con Sardina, hicimos un proyecto muy bonito de, de apoyo a un proyecto internacional. Marcamos, creo recordar que 25.000 sardinas, aquello había sido una, una proeza importante. Con Merluza tamén trabajamos apoyando os equipos de pesca en, en Marcado. Con Pulvo tamén se hicieron pruebas moi importantes de, de, de Marcado, con Alizarín e con 50.000 sistemas máis que non funcionaron. E, bueno, con Centolla, o que os comentaba antes, que está un poco, se quedou un pouco aí en, en stand-by, pero que é unha especie que en cualquier momento se pode utilizar para hacer un programa de regulación. E esta é a estrella del día, a la Cherna, el polibrión americanus. Eh, salió guapa además ahí. Esta es unha de las que tenemos de las que tenemos en el estado de reproductores. Eh, tenemos una especie de consorcio natural en el que estamos trabajando. En la Cherna eh, participamos el Centro Oceanográfico de Vigo, el Acuario Finisterre de la Coruña, el Instituto Galego de Formación en la Acuicultura, el IGAFA, el Centro de Investigaciones Mariñas, el Acuario del Grove y la empresa Luz Hispana de Acuicultura del Grupo Isidro Lacal. Eh, entre, entre los seis tenemos aproximadamente un stock de unos 100 reproductores. Entonces, eh, 100 reproductores de Cherna eh, podéis considerarlo como un lujo extraordinario. O sea, es muy difícil porque estamos hablando de peces pues que eh, los que tiene el, el Aquarium finister llega a pesar 28 o 30 kilos, o sea, que son aparatos que no son muy fáciles de de manejar. Eh, bueno, eh, os comentaba que este grupo eh es un grupo, digamos que funciona de una forma bastante bastante natural, o sea, tenemos intereses comunes en sacar el tema adelante y eso nos mueve a a trabajar conjuntamente. Y después os hablaré de un proyecto que está financiado. Bueno, espero que entre hoy y mañana la, la Unión Europea lo firme, porque ya está mandado todo y ya está todo prácticamente en marcha. Pero, eh, bueno, que es un poco el espaldarazo que esperamos para, para que esta especie arranque. La Cherna es una especie, fijaros cómo es el mapa de distribución, es súper interesante. O sea, excepto el cinturón del Ecuador, la distribución prácticamente es universal. O sea, es una especie que se distribuye por todos los mares, por todos, por todas, por, prácticamente por toda la costa. Hay alguna especie, incluso en, en Australia y Nueva Zelanda, hay una especie muy parecida, eh, que es el poliprium oxigenerus, me parece que es. Eh, con esa especie se está, se está, yendo un poco más adelante con respecto al poliprium americano. Pero bueno, eh, es, es la, esa distribución es muy interesante porque no es una especie abundante en el mercado, sin embargo es una especie muy apreciada a nivel gastronómico y a nivel a nivel a nivel de, de mercado, sobre todo por el precio. ¿eh? Eh, las ventajas de la Cherna, así un poco por encima, son que tiene un alto precio en el mercado, tiene un crecimiento muy rápido. La distribución geográfica es universal, lo comentábamos ahora, y es una especie fácilmente manipulable. Ahora vamos a hablar un poco de esas cosas. Con respecto a los inconvenientes, alcanza la madurez sexual a partir de los 8 o 10 kilos, lo cual es un inconveniente por, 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 desde el punto de vista de reproducción, pero desde el punto de vista de producción es una ventaja. Trabajar con un, con un bicho que alcanza la madurez sexual a los 10 kilos nunca va a llegar prácticamente a esa edad de... De, de mercado, como ocurrirá después, que veremos con el abadejo. ¿no? Eh, y después existe mucha información a nivel de, de pesquerías, pero sin embargo, a nivel de cultivo existe muy poca información. Ahora veremos un poco también lo que hay. Esta es una gráfica de, de capturas de Cherna en el periodo 2001-2010, en la comunidad de Galicia. Fijaros que aquí pone capturas y precio de mero, es, es el nombre oficial de la Cherna a nivel de, a nivel de Galicia. Sin embargo, el mero, lo que nosotros conocemos, conocemos como mero, que es el es el, el, el epinefelus marginatus el que se está trabajando, aquí prácticamente no lo hay, o sea, no sé si hay algún registro, pero prácticamente no lo hay. Pero bueno, eh, aquí hablamos de hablamos de Cherna. Eh, todos estos datos no son reales, son reales porque son son datos de, de venta, tal, pero prácticamente todo lo que se está vendiendo, Viene de los caladeros de de las Azores. Eh los registros que hay de Chernaqui pues son eh dos dos peces, dos peces en un año, por ejemplo, en un <laughs> dos peces en un año en la lonja de Grove, un pez en la lonja de Ribeira, o sea, que son capturas muy puntuales, es una especie que estuvo sometida a mucha presión por pesquerías artesanales, por pesquerías deportivas y tal. Entonces esto realmente induce un poco engaño. Lo que no induce a engaño en absoluto es el precio que tiene eh, la especie en el mercado. Aquí está, pues eso eh, tiene máximos de 18. Hay, hay precios, hay registros de precio de mero en el mercado de 40 euros kilo. O sea que es una especie que en principio parte con una ventaja muy importante a nivel a nivel comercial, ¿no? después crece muy rápido. Es una especie que, bueno, pues hablábamos de, de diversificación, hablamos de besugo que engorda 250 gramos, 300 gramos en, en, en dos años, hablamos de lenguado que engorda 300, 400 gramos en dos años, hablamos de dorada, de lubina, de especies que engordan poco. La que más engorda prácticamente, pues eso es el, el rodaballo que engorda dos kilos en, en dos años. Y de repente eh, teníamos ahí una especie en nuestras aguas Que bueno, pues veis que esto, estos peces, estos datos son de Ligafa, eh, empezaron prácticamente con un kilo y en 10 meses se pusieron en, prácticamente en 5 kilos. Esto, desde el, punto de, desde el punto de vista de la acuicultura, es, es una joya, o sea, es extraordinario. Eh, es una especie que, a pesar, de, a pesar de, del tamaño que tiene, es fácilmente manipulable. Cuando tuvimos el primer stock en el, en el laboratorio, en el centro, la verdad es que no nos atrevíamos a manejarlo, porque claro, era un aparato grande, el wreckfish tiene, tiene, unos, el opérculo es como una especie de cuchilla de afeitar, es terrible, o sea, una herida de eso es, te puede llevar un dedo. Y por fin nos dedicamos, no, no, decidimos que aquel bicho había que, había que trabajar con él y había que hacer cosas, había que muestrearlo, ver cómo funcionaba y tal. Y bueno llegamos a la conclusión de que, de, que, de que es mucho más fácil de manipular que ninguna otra de las especies que tenemos. Es una especie que responde extraordinariamente bien al, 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 al anestésico. Utilizamos creo que son 0,4 mililitros por litro de, de fenoxitanol. Se duerme inmediatamente y reacciona prácticamente a los 30 segundos o al minuto está funcionando ya, o sea se despeja inmediatamente sin ningún tipo de, de efecto secundario. El problema es que hay que ir al gimnasio por las mañanas porque mover un bicho de 20 kilos así en peso es realmente complicado. ¿Verdad, Jandrín? Total, eh, fue una sorpresa porque, porque eso nos facilitó mucho el trabajo. El problema es que hay que manejar tanques muy grandes para este tipo de bichos y lo que realmente dificulta el manejo no es tanto el, el, el bicho en sí como, como el manejo del tanque, ¿no? Eh, a nivel Galicia en este momento, eh pues bueno, estos son los datos, eh por cierto, hay un libro que salió, no lo quiero vender, eh, pero bueno, acaba de salir un libro de diversificación de especies que se hace un barrido de todas as especies que hay a nivel nacional, eh, lo, lo promovió la Fundación OES, la Fundación del de los Relatores Españoles de Acuicultura y lo editou el Instituto porque se quedaron sin dinero, entonces cuesta 59 euros, os lo digo por si a que le interesa. <risa> <risa> es una barbaridad, pero bueno. <laughs> Para Reyes, hay que pensarlo a los Reyes, efectivamente. Pero bien, eh, entonces en ese, en ese libro, si os interesa la cherna, ahí hay una revisión exhaustiva de bibliografía y tal, y los datos que hay prácticamente están ahí. Eh, Estos fueron los primeros los primeros peces que tuvimos eh, trabajando con el con el igafa eh, partiz, partimos de un lote de juveniles y de un lote de adultos el lote de juveniles se se estabuló en el igafa fueron esta gráfica que os puse antes de crecimiento fueron peces de tamaño muy homogéneo empezamos trabajando con, con bichos de un kilo eh, se obtuvieron prácticamente siempre es es como se obtiene aquí eh, eh son son especies que viven debajo de los objetos flotantes, objetos flotantes que pueden ser pues desde un contenedor a una mancha de algas o a una una cualquier cosa que pueda proporcionar sombra, ahí debajo casi siempre hay alguna alguna cherna. Eh el rango de temperatura en el caso del del Ligafa es de 12 a 18 grados, o sea, está en circuito abierto e utilizan un pienso seco comercial, que es el que se utiliza habitualmente para rodaballo, que es un pienso, un pienso super equilibrado, y la frecuencia alimentaria es al Y los que tenemos nosotros eh, son peces que estaban, bueno, ahora los veremos en la siguiente gráfica, pero también el, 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 procedían de, de pescas de, en, de, en, debajo de, de objetos flotantes, con fotoperiodo y termoperiodo natural, y nosotros estamos utilizando un pienso semi-húmedo hecho con harina de pescado, con una harina especial de pescado, una harina enriquecida y tal, con aceite, calamar, mejillón y pescado, y pescado triturado. Y nuestros lotes comen tres veces por semana. Eh, a nivel de Europa, pues eh, hubo una serie de, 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 de instituciones que... Eh, a principios de los años 2000 hicieron hicieron pruebas, a finales de los 90, a principios de los 2000, hicieron una serie de pruebas. Eh, veis más o menos, coincide bastante bien eh, los, los, la, la los, perdón, los pesos de, de los pesos que se consiguieron. Eh, Ofred eh, habían trabajado en un acuario, un proyecto de tres años, una prueba de tres años, empezaron con cuatro kilos y acabaron en 20. Eh, Dibaná en, en Ifremer empezó con una prueba de un año, empezaron con 0,4 kilos y acabaron en 2,5, trabajando a 18 20 grados. Eh, otra prueba de Ifremer eh, también de un año, empezaron con 5,6 y acabaron en 8,6. Ximénides en, en, en Grecia empezó con 0,4 y acabó con 5,5 en 2 años, trabajando a temperatura ambiente. Y esta otra prueba de un año también empezaron con 0,4 y acabaron con 1,7. Con 1, 7. <coughs> Eh, este, bueno, es un, poco, es un poco más de lo mismo. Eh, aquí trabajaron con un lote de juveniles de, de, cinco, de cinco individuos, aquí de cuatro, diez y quince. Prácticamente eh, las diferencias en este caso pues fueron que unos trabajaron con variaciones de temperatura de 9,18, eh, con temperatura constante de 7 más menos 1. Eh, no se tuvieron resultados, en definitiva. Eh, no hubo, no hubo, no se puestas, eh, no se puestas hasta finales de los años 2000, que las, las primeras las tuvieron los, los equipos del, del HCMR de Creta. Pero eh, nosotros nos animamos, nos pareció una especie muy interesante, empezamos trabajando pues lo que os comentaba con el lote de, de juveniles de un kilo y este es nuestro lote que eh, es el lote que tenemos ahora mismo de reproductores. Veis que hay mucha diferencia en cuanto al crecimiento. Hay peces, cada uno, cada uno de estos peces es una cherna. Este es el tamaño, el tamaño de, de, de el, perdón, el peso de inicio y este es el peso al cabo de 10 meses. Pero fijaros que solo estos peces ya, eh, que estaban, estos estaban en el acuario de Grove y nos los trajimos para aquí. Eh, pero este pez eh, engordó prácticamente de 7 a 10 kilos en un año, este de 6 a 8, este de 6 a 9, de, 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 7 a 11, eh, quería llegar a este, de 8 a 14 prácticamente. Ese crecimiento es extraordinario sobre todo pensando que estamos hablando de una especie de la que no conocemos prácticamente nada, que le estamos dando de comer pienso que sabemos que más o menos va bien, pero no sabemos si es equilibrado para esa especie o si no lo es, pero vamos, que es un resultado extraordinario como para tomarse en serio una especie de estas, de estas características. ¿no? Este é es o crecimiento de los peces de gafa, que se el que veíamos antes, en 10 meses engordaron en prácticamente de un kilo de A 5 kilos, 10 meses, no llegó al año. Eh, decidimos empezar a trabajar con ella, tratando de identificar machos y hembras, de un modo incluyente, por supuesto, claro, porque son como la joya de la corona. Si tienes 10 reproductores, no vas a abrirlos a ver lo que tienen dentro, a ver si es macho o hembra, claro. Con lo cual, ahí trabajamos mucho en la lonja, tratando de ver si por el gonoporo podíamos identificar machos y hembras. No hay absolutamente ningún tipo de diferenciación externa. En época de puesta es realmente fácil poder... Des... Bueno, igual prácticamente que todas las especies. ¿no? Eh... Ahora estamos trabajando con identificación de machos y hembras con herramientas genéticas. Si alguien tiene dudas, que hable con Monse, que es la que está haciendo el proyecto. Eh... Estamos intentando determinar el tipo de reproducción de esta especie porque incluso en eso hay mucha polémica. En los años 80, Jones definió esta especie como... como hermafrodita. Y en los 90, Jones, este, Roberts la definió como gonocórica. Y ahora os explico un poco el, el, a, qué conclusiones llegamos con respecto a esto. Estuvimos analizando también los niveles de, de esteroides, de estradiol, testosterona, 11 que testosterona y, y viterogenina, y tuvimos una información muy importante. Y estuvimos tratando también de determinar un poco la época de puesta, porque realmente no sabíamos eh, ni en qué época ponía, por supuesto, nada de ciclos eh, ovulatorios, no teníamos absolutamente ninguna información porque no existía nada. Eh, os decía ahora que es una especie que incluso estamos hablando de los años 90, o sea, de los años finales de los 80, 90, son datos recientes, porque muchas veces... ...pues hablas de una especie Schneider 1724... ...no, estamos hablando de hace 10 años, ¿no? Eh, si os fijáis, esto es la gónada... ...bien, esto podría interpretarse como hermafroditismo... ...o podría interpretarse como una, una porción de grasa y un ovario... ...de mano lo vimos y nos pareció una gónada hermafrodita... Eh, aquí se ve mucho mejor, se aprecia más el detalle, esto podría ser un ovario y esto podría ser un testículo, o grasa y un ovario. En este caso se ve... Este, eh, eh, uf, esto menos mal que estamos antes de comer, porque si no es un pupurri francamente asqueroso. Esto es, está claro, esto es un, es un testículo. Bueno, a lo que voy. Eh, hicimos una especie como de cata ciegas. cogimos muestras... Eh, muestras de todas estas gónadas y se mandaron a analizar. La verdad es que intenté intenté meterlas ahí, pero como la informática no es muy fuerte, pues no conseguí meterlas porque las tenía en un PDF. Hicimos estos cortes histológicos y tal. Y haciendo cortes aquí, o sea, esto está efectivamente era hembra. y esto efectivamente era macho y esto era macho y hembra, con lo cual sí existen eh sí existen ejemplares hermafroditas. O sea que la teoría de Roberts de finales de los 90 no es exactamente cierta. Es un ejemplar con lo cual es una información digamos que un poco un poco escasa. Entonces una de las cosas que vamos a empezar a hacer este año ya con el apoyo del proyecto europeo, es empezar a trabajar en la lonja todo este, todo este tema, tratar de saber cómo funciona exactamente esta especie. Porque lo que está claro es que después hai diferenciación sexual en los individuos grandes. O sea, ahora nosotros en el stock que tenemos aquí hai machos que son fluyentes ya, machos de 12 kilos, 15 kilos, el stock de Isidro tiene también algún macho fluyente, eh, o sea que, que hay, hay diferenciación sexual clara. ¿no? Eh... el año 2011, 2011 creo que fue, eh, trabajando con los peces del acuario, conseguimos puestas, eh, conseguimos hacer fecundaciones artificiales, extrayéndole el macho, el esperma a los machos y, y los ovocitos a las hembras, y conseguimos hacer un desarrollo embrionario que se publicó, se presentó en un congreso. Había hecho algo de esto ya, eh, por, lo habían hecho el equipo de, del HCMR de, de Nikos Papandroulakis y Dinos Milonas y toda esta gente, estaba publicado y coincidió exactamente prácticamente todo eh, del, del, en el desarrollo embrionario. Eh, <coughs> Estos son los niveles de estradiol eh, testosterona y ancerqueto testosterona y biterogenina de nuestro stock durante los meses de diciembre a agosto. Esto nos sirvió, por un lado para centrar la época de, de reproducción y, por otro lado, nos dio una información muy básica. Estos son datos medios, por supuesto, pero nos dio una información muy importante a nivel de diferenciación de machos y hembras, llegamos a diferenciar del stock que tenemos de 10 peces, ocho están eh, perfectamente identificados y los otros dos pueden ser nuevos. Bueno, vemos que en el caso del estradiol, eh el caso el, hay hay un máximo de las hembras en el mes de mayo-junio, que es cuando tuvimos las mejores puestas incluso. En el caso de los de los machos el máximo está en en el mes de febrero, que el, el máximo de testosterona En el caso de de los machos también de, de la 11 que te o testosterona, tenemos pendiente ahora una analítica que pues saldrá en breve del año pasado que hicimos muestreos durante todos los meses del año. Eso nos llevó a un nivel de estrés con los peces que conseguimos que no hicieran ni el más mínimo amago de madurez a lo largo de todo el año, pero bueno, por lo menos esa información la tenemos. Eh Otro tema importante son los estudios genéticos que queremos hacer con, con este bicho. Eh, queremos, la primera parte sería caracterización citogenética, obtención de cromosomas metafásicos a partir de, de linfocitos de, de sangre periférica, eh, caracterización, número y tipo de cromosomas y posible determinación de cromosomas sexuales. Eh, insisto, si alguien quiere saber algo de esto, que hable que hable con esta señora. E eh, despúis, identificación e uso de microsatélites para estudio de parentesco. Son útiles para realizar comparaciones genéticas entre especies, como el análisis de paternidad. De hecho, foi unha pena porque tuvimos unas puestas estupendas e perdimos esa información porque perdimos el papel en donde teníamos apuntados os datos. Pero bueno. E son útiles como marcadores de, de QTL para reproducción selectiva. Bien, bueno, eh, identificación de microsatélites, este es el sistema, pero vamos. Eh, últimos avances en el cultivo de la cherna. El año pasado nos llevamos una sorpresa increíble. No, yo no sé si conocéis el acuario de, el acuario Finisterre. El acuario Finisterre tiene un stock de 20, 24 chernas, me parece, pero son ejemplares del orden de, pues eso, de entre 20 y 30 kilos, más o menos, ¿no? Entonces, eh, estuvimos trabajando con ellos eh, desde dos años atrás y el año pasado nos llevamos la sorpresa de que cuando los, los peces, los eh, cuando están... Bueno, primero, es una especie muy curiosa porque tener una cherna en casa es como tener un perro dentro de casa, o sea, es un bicho que te acercas por la mañana y viene a saludarte, lo acaricias, se deja acariciar, es muy dócil, eh, Para separarlos en el acuario de ¿eh? muerde, este dedo estuvo dentro de la boca de uno de ellos. Sí, sí. Pero bueno, no tiene dientes. Se ¿eh? muerde, pero no tiene dientes. Eh, para separarlos del acuario es curioso porque tienen una puertilla como de un metro de un metro por un metro. Ponen luz. En la parte de fuera y salen todas a ver qué pasa allí fuera, ¿no? Entonces salen perfectamente, o sea, es una, es un sistema curiosísimo de separación. Tan pronto vemos que empiezan a madurar, las separamos. Tan pronto vemos que las hembras, los machos, como decía Guido antes, son siempre fluyentes, durante la época de puesta más incluso, pero vamos, la cantidad de eyaculado, que el volumen de eyaculado que tienen es una cosa exagerada. Eh, las hembras, como veis aquí, son fácilmente visibles, o sea, la dilatación abdominal que tienen entonces eh, las pasamos a unos tanques que ellos utilizan como cuarentena y trabajamos con ellas ahí ¿no? la sorpresa fue que este año este año 2013 cuando las teníamos en, en cuarentena empezaron a poner de forma de forma natural puestas fecundadas espontáneas o sea que la sorpresa fue francamente mayúscula eh, tuvimos puestas eh, durante cuatro o cinco meses no lo recuerdo Tuvimos, eh, puestas, hicimos cultivo larvario, el desarrollo embrionario volvimos a hacerlo otra vez, y hicimos una especie de protocolo de cultivo que no es, digamos que no es aún ni publicable, ni extrapolable, porque llegamos a los 40 días. Tuvimos muchos problemas, o sea, el hecho de que, los, de, de que las larvas o de que los huevos estén en, en, en la coruña, Supone que nos tenemos que traer los huevos recién eclosionados hasta Vigo, el traslado es malo, no les afecta, pero bueno, eh, esperamos ir mejorando el sistema y esperamos que el Acuario nos siga apoyando en todo esto. ¿no? Eh, hicimos la descripción de los ciclos de ovulación, no sabíamos nada de cómo funcionaba, y después hicimos eh, una inducción hormonal. Que fue una prueba eh, un poco incruenta porque nos cargamos dos peces del acuario que se los debemos. Dicho de sea de paso, hay que, hay que reponérselos. Pero bueno, eh, utilizamos, no sabíamos ni. Cuando, cuando hicimos la inducción hormonal, todavía no habíamos tenido puestas espontáneas. O sea que la idea de la inducción hormonal era, basándonos en los resultados que había tenido el equipo de, del HCMR de Creta, intentar replicarlo de alguna manera y ver si efectivamente nosotros teníamos un poco más de éxito. Eh, qué ocurrió con eso? Bueno, estas dos hembras son dos hembras que son están, están maduras, como podéis ver, hembras naturales y esta pobre desgraciada eh es una de las hembras inducidas que se murió mm, de una forma pues bastante poco agradable para ella, me temo. ¿Qué ocurrió? Eh, utilizamos Buscamos un poco el consenso entre la gente que estaba trabajando con con inducciones hormonales, tocamos un poco a los colegas, a la gente de Grecia, a la gente de del CSIC de Castellón, eh y coincidimos un poco todos en utilizar 25 microgramos por kilo de hembra. Eh las pruebas que se habían hecho antes habían sido 25 microgramos, pero en implante, por eso te preguntaba antes ese tema. Se habían utilizado implantes de liberación lenta de 25 microgramos, pero nosotros utilizamos inyección directamente. La inducción se hizo por inyección. Eh, los resultados fueron inmediatos. Eh, de forma previa habíamos estado haciendo eh, canulaciones para ver cómo iba el, el diámetro de los ovocitos. Los, los ovocitos maduros de esta especie miden del orden de 2000-2100 micras. Cuando llegamos a las, a las 1.400 o 1.600 micras, decidimos inducirlas. La inducción fue inmediata, o sea que reaccionaron perfectamente, pero creemos que se nos fue un poco la mano en la dosis. Eh, Debimos haber utilizado una dosis ligeramente inferior, sobre todo en principio, para ver cómo funcionaba, cómo reaccionaba. Y, por un lado, eh, fue muy rápido el efecto y, por otro lado, hubo una cierta... Eh el, el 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 tejido gonadal evitó que el, que los ovocitos maduros que estaban dentro pudieran salir de forma natural, o sea que posiblemente utilizando una dosis inferior podamos tener buenos resultados, es otra de las cosas que vamos a hacer ahora con el con el proyecto europeo. Y bueno, veis, eh? eso es un detalle, un detalle bonoporo que se quedó prácticamente atascado ahí, ¿no? Eh Esto es, la verdad es que son unos, son unos huevos preciosos, aunque no es una expresión nada adecuada, pero <laughs> eh, son, fijaros que son huevos de, de, de 2000 micras, o sea, son huevos que se ven perfectamente a simple vista, muchas veces un huevo de 1000 micras hay que fijarse mucho para dar, estos huevos se ven perfectamente, son perfectamente esféricos, transparentes, la larva mide eh, 4,5 milímetros cuando nace, es un bicho considerable ya, Perdón. Eh, bueno, puff, eh, se podría seguir hablando del cultivo de la cherna. Hay cantidad de cosas eh, que pueden ser incluso además eh, divertidas de comentar, pero bueno, no nos da tiempo. Lo que sí quería comentaros un poco es el proyecto eh, Diversify, que es un proyecto que supuestamente se firmaba antes del día 1 de, de, de diciembre, o sea, que debería estar a estas alturas filmado. Eh, la propuesta del título de este proyecto eh, era Mejora de producción de la acuicultura europea mediante la eliminación de los cuellos de botella de producción de especies emergentes y producción de nuevos productos y acceder a nuevos mercados. El acrónimo es Diversify y oiréis hablar de este proyecto en los próximos años, ya veréis cómo se... Eh, bueno, esto lo voy a pasar porque no los vamos a leer todos. Eh, son eh 38 partners distribuidos entre 12 países y esta es la distribución más o menos de todos los partners que participan en el en el proyecto. Creo recordar que éramos 20 20 instituciones de investigación. Eh, lo tengo apuntado por aquí. Sí, 10 eh pequeñas y medianas empresas. Una, una gran empresa, una multinacional y, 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 y seis asociaciones, de las cuales creo recordar que tres eran españolas. Eh, esto es un poco el esquema del funcionamiento del proyecto. Se definieron eh, un, un gran grupo, un gran un one work package de, que, para hacer el, el manejo, el management de todo el, de todo el, el proyecto y después se definieron... eh, cinco diferentes work packages, uno de reproducción y genética, otro de nutrición, otro de manejo larvario, otro de, de patología y otro de crecimiento. Después hay otro, otro gran grupo de, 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 de socioeconomía y después un último de diseminación. El objetivo final del proyecto es desarrollo de tecnologías y protocolos para, para producción de nuevas especies, e eh novos produtos e sistemas de de, de produción para para o de de empresas para para cultivo de novas especies. Bueno, eh estas son las especies que se seleccionaron. Hubo un proceso de selección, cada grupo, cada país aportou as ideas. Eh algunas, eh son un pouco extrañas, por exemplo, el Hollywood é es unha especie sobre a que se llevan trabajando moitos anos pero se considera unha no especie. El, el, el migre, la corvina, é es unha especie moi interesante, se está trabajando moito con ella. Eu creo que o problema da corvina é es que é máis un problema de mercado que de, que de tecnología. La seriola é es outra especie que tiene unhas características moi parecidas al, al recruit, Es una especie con un crecimiento muy rápido, es una especie muy interesante también desde el punto de vista de la agricultura eh se metió una especie de agua dulce esta perca, trabaja la, los equipos franceses con ellas. Eh la cherna conseguimos meterla ahí con cuña, pero entró al final. Y esta especie que es el el mugel muy interesante que lo metió el equipo israelita. Es una especie es una especie muy curiosa porque nosotros trabajamos con ella ya en los años 70 en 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 Murcia. Es una especie fácil de trabajar con ella y es una especie que es y sobre todo tal y como están las cosas en este momento a niveles de escasez de harina de pescado, aceite de pescado, es una especie que acepta muy bien cualquier tipo de de de, de pienso, se puede utilizar <coughs> proteína vegetal, o sea que va muy bien. El problema que tiene el mújel eh, por lo menos en nuestro mercado lo sabemos todos, es una especie que se considera de baja calidad porque se pesca se pesca no, en la que conocemos todos está siempre en cloacas, en desembocaduras de tal. Sin embargo, el Mugel de altura, el Mugel que se pesca en las en las bateas o que se pesca fuera tal, es de una calidad extraordinaria, equiparable a la lubina, por ejemplo, a la merluza, o sea, no sé si lo probasteis alguna vez, pero es una especie realmente exquisita, buenísima. Entonces fue una sorpresa y una alegría que yo creo que todos apoyamos incondicionalmente la, el que se metiera esta especie en, la, en el proyecto. Con respecto a la Cherna, eh, hicimos un análisis DAFO, o FODA, que es una fatal, pero bueno, en el análisis DAFO se hizo un análisis eh, para definir un poco lo que considerábamos que podían ser eh, cuellos de botella. Como fortaleza se definieron el rápido crecimiento y el potencial, el alto potencial de, de conversión alimenticia, una fácil adaptación a la cautividad, lo comentábamos antes. Hasta ahora no hay mortalidades, pero ahora no hay mortalidades pensar que estamos hablando de stocks de individuos prácticamente adultos en los que aún no, no hubo opción de mortalidades. Pero bueno, de mano, comparamos un poco lo que hablábamos antes de la merluza, que es un bicho que sí se muere en cautividad, que tal. En este caso, hasta ahora, los, las dos únicas especies que conocemos que se murieron fueron por culpa nuestra, porque se nos fue un poco la mano en el tema de la, de la dosis de LHRH. Tiene buena respuesta al anestésico, a la manipulación acepta muy bien el alimento inerte... Eh, Hay disponibilidad de reproductores consolidado en este momento. Os comentaba antes que hay, tenemos entre todos los, entre todo el consorcio del orden de 100 reproductores. Eh, tiene una, la maduración, está claro que lo traduje muy bien ahí. La maduración es, es, es muy tardía, hasta los 10 años, hasta los 10 kilos, por encima de los 8 años, desde luego no maduran antes. Y la calidad de la carne es extraordinaria. Como oportunidades se definieron eh, la posibilidad de, de trabajar con, con ella como, como fileteado. Eh, es una especie con muy amplia distribución geográfica, muy bien aceptada por los consumidores, precio alto en el mercado, tiene un gran potencial para cultivo en jaulas, que también es interesante, y eh, hay muy baja disponibilidad del producto en los mercados. Debilidades la falta de conocimiento del cultivo, no hay prácticamente información, la dificultad de obtención de, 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 de peces del medio natural, el escaso comportamiento del conocimiento reproductivo, es en donde estamos haciendo ahora mismo un mayor esfuerzo, la variedad genética en poblaciones de base es desconocido también, estamos empezando a trabajar mucho con, con, con poblaciones procedentes de diferentes caladeros, y... Eh, escaso o nulo conocimiento de las necesidades nutricionales y como amenazas pues eso, enfermedades que surgirán en el momento en que empecemos a trabajar con ella y un mercado no consolidado. Y como cuellos de botella se definieron básicamente tres: la falta de control de la reproducción y la disponibilidad de huevos la falta de protocolos de cultivo larvario y la falta de disponibilidad de peces cultivados en el mercado. Como resultados en cuanto al proyecto, qué esperamos obtener con respecto a esos tres cuellos de botella. En el primer caso, describir el ciclo reproductivo de la cherna por ese orden, desarrollo de protocolos de inducción hormonal de desove para para estas especies, desarrollo de procedimientos de fertilización in vitro y hacer estudios de calidad de de gametos, tanto de esperma como de de bocito eh, recomendaciones para a formulación de alimentos para dietas de reproductores. Eh, vamos a intentar definir un, un pienso específico para reproductores para obtener eh, gametos de buena calidad y elaborar protocolos para formar novos reproductores de cherna en el caso de que consigamos tener eh, juveniles que puedan llegar a, a, ser, a ser reproductores. Con respecto a la falta de productos de, de, de protocolos de cultivo, determinar el efecto del sistema de, de cultivo, vamos a hacer circuito abierto, circuito cerrado y mesocosmos, eh, y desarrollar eh, cría de larvas y, y, y protocolos específicos de alimentación en el caso de, este caso, en el caso de la cherna para, para esta especie. Y con respecto a la, a la falta de disponibilidad de peces cultivados en el mercado, que sería el último World Package de los que vimos antes, Identificar la posición de mercado en relación con otras especies a corto plazo y en el potencial de mercado a largo plazo, ya pensando en, en, en mercados internacionales. La Cherna participaría en todo ese tinglado que os, que os enseñé antes en, en tres work packages: en el de reproducción y genética, que es el 6, en el 12, que es nutrición, y en el 18, perdón, que es el de cría de larvas. Los objetivos para cada uno de ellos sería, en el primer caso, aumentar la disponibilidad de reproductores, describir el ciclo de reproducción en cautividad a nivel de, de hipofisario, a nivel gonadal, y desarrollar procedimientos de inducción al desove. Hay otra cosa que es desarrollar también un sistema casa para, para la evaluación de espermatozoides y en el caso de que se decida utilizar eh, o establecer un protocolo de, de, de de producción de peces a base de fecundaciones artificiales, hacer eh, protocolos de criopreservación de esperma. En el caso de la nutrición, hacer un test de la eficacia de presas vivas y la influencia del enriquecimiento en las larvas. Se diseñarán eh, enriquecedores específicos para, para esta especie y determinar la influencia. Un minuto, acabo enseguida. Y determinar la influencia de la alimentación de los productores en la fecundidad y en la calidad de la reproducción. Y con respecto a la cría, desarrollar protocolos de, de, cría, de, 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 de cría de larvas y, eh, por supuesto, definir densidad de presas, sucesión de presas, hacer el, el, más o menos el, el mapa de tal y después ver la influencia de, de la luz y de la temperatura en el, en el cultivo larvario. Y descripción de la ontogenia del sistema digestivo, la visión, el gusto y el olfato en respuesta a los diferentes sistemas de. de cultivo a los tres diferentes sistemas de cultivo que se utilicen. Y muchas gracias. e abanderou un pouco o sistema eh a partir de los años de principio de los 80 del año 82 prácticamente se empezó a desarrollar la tecnología Eh, Hu una empresa en paralelo, que fue una empresa eh, muy mítica que sigue existiendo hoy, aunque cambió de dueño es del grupo de grupo Pescanova, pero en su momento fue de un grupo de de avezados inversores que habían decidido invertir en la agricultura. Esa empresa se llama Insuíña, era una antigua granja de pollos. Además creo recordar, o sea que aquello fue un, un auténtico alarde de facultades. Durante esa década de los 80 eh estuvimos trabajando con el rovallo, se desarrolló la tecnología, se fue transfiriendo a las empresas más o menos lo que se iba haciendo y después en la década de los 90, cuando ya estaba más o menos establecido, empezaron a aparecer empresas, aparecían inversores y tal. Eh, durante esa década de los 90 profundizamos ya más en el tema, se empezó a trabajar en temas de de control de la reproducción, inducción hormonal, hacer criopreservación de espermas, se hicieron los primeiros de, primeros pinitos de, de criopreservación de bocitos. Eh, en la década de los 2000 ya eh, nos metimos en, en temas de, de mejora genética, de producción de solo hembras, eh, se hicieron experimentos de triploidía con éxito, de, de triploidía, de ginogénesis... Eh, y bueno, en esta última década, en esa que estamos empezando, en, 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 en estos últimos años, en el tema del rodaballo estamos intentando eh, conseguir poblaciones eh, que sean solo hembras, pero solo manejando la temperatura. Como sabéis, las empresas son muy reacias a utilizar eh, temas de, de manipulación genética. ¿no? Eh, a principios de los 90, cuando ya el, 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 el cultivo del rodaballo estaba más o menos consolidado, surgió ya la necesidad, la primera necesidad de empezar a diversificar. A diversificar. Esa necesidad viene un poco dada pues por por, por demanda del, del, del consumidor, por demanda de las empresas. Entonces hicimos un barrido de especies, eh, se habían hecho pruebas pues con tres tipos de, de sargos diferentes, con el Diplodus Argus, el Vulgaris y el Anularis. Habíamos eh, cultivado eh, mulus, este, mulus Urmuletus y Mulus, y mulus eh, no me acuerdo cuál era otra especie, eh, que es un... ¿Cómo se llama en inglés? No recuerdo cómo se llama. El salmonete. Red mallet. Red mallet. Sí, red mallet. Eh, cultivamos eh, el abadejo, que nos va a hablar Bernardo del después. Cultivamos, Hicimos algunos pinitos incluso con especies eh, de repoblación con ella. Es una especie bastante explotada. El cultivo del lenguado fue un cultivo que eh, se empezó prácticamente a finales de los 90, a principios de los 2000. Fijaros cómo va más o menos funcionando la secuencia de diversificación. El cultivo de lenguado surgió por una necesidad del sector productor de dorada cuando se empezaron a importar eh, cuando se empezaron a hacer eh, importaciones masivas de dorada griega. Nuestro mercado se fue un poco al garete y entonces se planteó como alternativa el cultivo de lenguado. El, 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 el gobierno subvencionó un plan nacional de cultivo de lenguado, pero era lenguado senegalés, nosotros en principio nos mantuvimos un poco al margen, y cuando empezamos a trabajar con el senegalés, porque en teoría no estaba en nuestra área de distribución, en la, en la distribución geográfica, eh, descubrimos que la distribución geográfica do senegalés llegaba incluso bastante más al norte, y que las poblaciones del lenguado senegalés y la población de Solea Solea estaba distribuida prácticamente al 50%. Entonces empezamos a trabajar con el primer stock autóctono de, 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 lenguado senegalés con muy buenos resultados y ese, ese, esa especie, ese cultivo que surgió básicamente por una necesidad de los productores del sur y del Mediterráneo se acabó consolidando. Bueno, buenos días a todos. Gracias por venir. Y bueno, muchas gracias pues eso, al Campus de Mar, al ECIMAT, al Oceanográfico, por habernos invitado a todos a, esta, a este evento del, del Día de la Acuicultura. Eh, vamos a hablar del, en general del cultivo de nuevas especies, pero en especial del cultivo de la, de la cherna, que es... Oye, hace un frío aquí, que me tiembla la mano para darle al cacharrín este, qué barbaridad, Uf. Ah, soy perro viejo. Eh, bueno, eh esta diapositiva la puse un poco pensando en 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 ver la la secuencia de lo que puede llegar a ser un, un ejemplo de de diversificación. Eh la acuicultura, como sabéis todos, la acuicultura de peces marinos, como sabéis todos, empezó en España en la década de los 70, si no recuerdo mal, ¿verdad, Guido? Por ahí. La década de los 70, te pillé. Sí. Eh, empezó fundamentalmente en la zona del Mediterráneo. Empezó a cultivar dorada, lubina, lacostino y tal, pero en Galicia eh el cultivo de peces marinos non empezó hasta principios de la década de los 80. Empezamos trabajando con Rodaballo, el Instituto Español de Fotografía, que en aquel momento era un poco de locura con el con el ophius piscatorius y con especies de este tipo, pero bueno, el resumen al final fue que decidimos que el besugo cubría un poco todos aquellos requerimientos y se empezó a trabajar con él. Trabajamos durante esa década y después el grupo de Isidro Lacal empezó a trabajar con él ya a nivel industrial y de hecho hoy es la única empresa que está trabajando con él, ¿no? Y yo creo que la demanda en este momento es brutal. Los caladeros de besugo están prácticamente a cero, tanto en el Cantábrico como en el Golfo de Cádiz, en el noroeste y tal. El besugo que está, se está comercializando es un besugo prácticamente que viene todo de Azores. Entonces, la demanda de besugo de cultivado en este momento o sea, supera, supera, supera en cantidad la producción. En esa década de los 90 también se empezó a trabajar con el pulpo, con el, con el Octopus vulgaris, aún hoy se sigue trabajando con él, es una especie que creó unas expectativas fantásticas, sobre todo porque es una especie que, desde el punto de vista de la acuicultura, una especie que puede llegar a engordar un kilo al mes, siendo omnívoro, comiendo prácticamente todo lo que le eches de comer, es extraordinario. Eh, al amparo del en paralelo ao cultivo do pulpo, eh, empezamos a cultivar centolla, pues para producir alimento de de para para alimentar as paradas de pulpo. E bueno, a centolla é es unha especie que se cultivou, está aí o cultivo, posiblemente se en algún momento se poida hacer planes